لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sin kami agama Islam, alhamdulillah ya dan isab kita niyo hajaman na to ini amoy in parusukuan sin guru na to mulia imihil ka to taniyo patumtum sarta pengajian insyaallah waktu ini hiril ko na kaniyo in guru na to kalasan wairun alwain din kan Syekh Abdul Nasir Abdul Rahman fa yatafaddal fadilatuhu mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبية وألوهية وله الأسماء الحسنى والصفات العلى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة لهذه الأمة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وانعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أهل التوحيد والإيمان وسلم تسليما كثيرا. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulirin dito mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala. Haruman ini tukbal namu na isab kaniyo. Hiatud namu maun pahadarat sing kamu in pangadjian day nga kallam si mahasud si mahatinggi damikian kawaun taniu renga hadis sin junjungan taniu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jari niya mga palanggungan namu masih-masih rakitan niyo pangadjian bunga simpag iman. Lagi-lagi masih-masih kita niyo namaudu taniyo pangadjian bunga simpag iman ku giwan kuyab inallahu subhanahu wa ta'ala ang mga ipon niya dahil hindi hababaw singgumi manaykod pahadarat si mahasud si mahatinggi in sila nagdarasin tu karayawan karidaan sila sinallahu subhanahu wa ta'ala ikarwa kalasahan sila sinallahu subhanahu wa ta'ala ini katu ingkatan kakahinang nila asir iwanda pula wala nakawa dengan hinang mabarakat karena yaun sila hautulan iwan baktulan si mahasud si mahatinggi. Tayo mangud namu harum lima bay napangadji natuin hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam
amin baita sininatan niyo ummahatil mu'minin Aisyah radhiyallahu anha nagsabdain Rasul sallallahu alaihi wasallam hisiusi manusia lawagun niya inhinang kakuyaran sinallahu subhanahu wa ta'ala hinangun niya misan pakaastulan si manusia hinangan hakutika karidaan sinallahu subhanahu wa ta'ala magangkup ni manusia hababaw singgumini manabi pa sila bangsa jin manabi pa sila sing mapatut sa sabihon nila sarawa liawag sintauyan ini papalawag sintuhan kakuyaran niya misan pakaastulan singkatan piapan jani mga Tuhan kakuyaran da siya sinallahu ta'ala iwan pakuyaran da kanya sinallahu ta'ala yung kataan manusia amod tutuanin hadis na pangaditan yung sili babay sugpat pa sinadis siya lawan niya isa man iltamasa ridan nas bisakhtillah hisiu si manusia lumawag sinikakuya gisab si manusia kaniya sarawa inikakuyag si manusia kaniya hikaastul isab kaniya sinallahu subhanahu wa ta'ala sakhitallahu alaihi nas sakhitallahu alaihi wa askhata alaihi nas kaastulan siya sinallahu subhanahu wa ta'ala ni may tayad to kaastulan siya sinallahu ta'ala sabab inliyawag niya kakuyagan sintaon wala dooning kakuyagan sinallahu subhanahu wa ta'ala na akutika liag niya piagmuhut-muhutan niya piaglupasan niya waktu piaglupasan niya alta piaglupasan niya pikilan liawag niya iangut niya yung kakuyagan siya sin kataan manusia sa wala dooning kuyag sinallahu ta'ala kaastulan siya sin Tuhan iwan paastulun kaniya sinallahu ta'ala yung kataan piaglupasan aturayan Tuhan narenga sabiad tu mga Tuhan yarim parman sinallahu ta'ala asuratul Fath kakuyakan sinallahu ta'ala mga bariman na kauna iwan simbariman ini wala danahalin taura sila na kauna taura imbihaon kakuyakan sinallahu ta'ala mga nahinang simbariman na kauna damik kiyan kakuyakan na sinallahu ta'ala in mahinang simbariman hauling zaman Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minina yubayyi'unaka tahta syajara mga Tuhan hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun habuk masa kaya kuyakan kaya ridaan sinallahu subhanahu wa ta'ala inhinang inna hinang si mga bariman iwan sinjunjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam pagtago niyan Tuhan bayatul ridwan pagjanji kakuyakan sinallahu ta'ala biya unin pagjanji sintau kakuyakan sintau iwan tao magjanji subul iwan subul kuyag magjanji kasubulan iwan kabudjangan kuyakan dah sa wala dooning kuyag sinallahu subhanahu wa ta'ala Hininituan ipatumtum katutan nyo. Aun agreement. Aun perjanjian.
antara sin manusia ibang manusia kiyakuyakan sinallahu subhanahu wa ta'ala hawaktu sulhul Hudaybiyah. Hudaybiyah agreement lang si masatan yubiyaw. Ngayanan yung perjanjian ini antara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iwan simya makad kaniya balikan namu bayatul ridwan. Pagjanji kakuyakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Namisandan nagjanji kakuyakan sintang. Pag sakali wala doon, apa janjian niya ning kakuyakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Naaturan yung na mga tuwa na rin mamating pagjanjian sintaw masa nato ini. Pagjanji maglasa, in resulta niya nagilwala. Nayari beta kato taniw sinallahu ta'ala. Kaya kuyakan sinallahu ta'ala. Inna hinang simbar iman. Iwan sinabi nila. At tulayan tuan. Yari siyabot sinallahu ta'ala. Hayat ini. Lakad radiyallahu. Sa bunal tuud parman sinallahu ta'ala. Kaya nungan, kaya ridaan sinallahu ta'ala. Inna biniya iwan si mga barima. May taunin na hinan. Nagjanji sila sinjanji kakuyakan sinallahu ta'ala. Unim perjanjian, nagjanji sila kakuyakan sinta sinallahu ta'ala. Nagjanji sila pakamatay kabayaan sintuhan. Nah, masa nato ini ginisan ng janji sintaw pakamatay. Nagjanji kabudjangan ibang kasubulan sin kamatay magkakadakad sila. Nagjanji magbakay, nagjanji magtiaon, nagjanji katan magjajanji. Mga tuan, bang wala doon yung kakuyakan sinallahu subhanahu wa ta'ala janji yan, in-ending mga tuan. In resulta sin janji yan, pagiluhanan. In-ini mga tuan. Dungukun na to, imbeta katutan yung ayat ini. Lakad radiyallah sa bundal tuon makuyag kiuyakan ni Allah Ta'ala antara sinagjanji inna biniya iwan si mga miyawakad kani balikan namu imperjanjian al-mautu fi sabilillah al-mautu li ajlillah al-mautu li i'la'i kalimatillah. Nagjanji sila bangman sila mabuting kamatay kabayaan sin Tuhan. Na mga Tuhan na masa nato ini nagbusing kamatay iabutan ng tao sing kamatay wala doon ng karidaan sin Allah Ta'ala. Niyatay halawang karukaan, niyatay halawang pagigil pagjangki wala doon ng karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Injanji sin mga tao ini janji nila patuhan. Nabi nila iwan si mga bariman. Magpakamatay sila. Kamatay kabayaan sila Allah Ta'ala. Kaya ngayon nila patuhan yung kamatay nila. Kaya ngayon nila patuhan yung kabuhi nila. Bangman kabuhi, magad kabayaan sila Allah Ta'ala. Kita kau Tuhan kapuya. Lakad radiyallahu anil mu'minina. Yubayunaka tahta syajara. Kiuganin Allah Ta'ala. Hapal janjian hasawang kahoy. Yung kahoy ini, hapit buspaon si mga Shia. Naun ini hasawang kahoy. Haut si Makkah iwan sin ini Jeddah. Hamasa na to ini. Hapit pusbaon. Bang nirikato, pusbaon sintaw. Sambil dahon niya, hinangon papakan. Sabab doon in agreement. Doon nagjanji. Mga tuwan, ijubayiuna ka tumtumah. Hipatumtum ka to. In waktu pagjanji ni, hasawm ka ho. Janji simbar iman tujuh patuhan, bukun janji patao. Hamasa na to ini, way janji taning patuhan, simbiyak na ini. Ingkarukaan
Imatawd sin susa. Inway sin susa. Intaga kawasa susa. Imatawd anak susa. Inway anak susa. Astagfirullahaladzim. May tak nabiyak na ini. Sabab janji nila patao. Sabab iniatud nila tao. Sabab iniatud nila kahalan sin dunya. Bukun impiandang nila. Piandang sinatay nila. Kakuyaran si Mahasud si Mahadi. Mga tuan, magkarunahan kita niyo kakuyaran. Sa bukun kuyag sintaw. In kuyag sintaw wiyaon pagkonsum astun. Magkarunahan kita niyo kakuyaran kita niyo karidaan kita niyo sinallah subhanahu wa ta'ala. Janji nila. Jimanji. Bukun nila janji agreement. Piyasaran nila nyadto sa janji nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab kaya ingatan nila pag-akkalda. Akkalanda sila. Sa rawa jimanji sila patuhan. Bangman sila karidaan. Hainang nila. Aturan yung mga tuan. Ijubayi'unaka tahta syajara. Jimanji sila pa Allah ta'ala. Na mga tuan, injanji cintaw wiyaon mga kulong niya makavaksin. Ini ninang. Injanji si mga mag-exam, mga kulong na makapas, ini ninangon. Bukun da janji patuhan, janji dapat tao. Padjakun kulong ni hotel yaon kataan. Pagkaunong ta kamu kataan. Jan harap mo patuhan jumanji. O Tuhan ko, bang muhirul ka ako in maksud ko ini. Ang pahikarayaw pakabuhi ko pakamatay ko. Hikakusog sim pag-arama ko, janji ko kayo. Magpuasa ako, tu adlaw, magsunod-sunod. Sa kalituhan, janji niya pa hotel. Janji niya pa restauran, patyakun kulong ng restauran niya. Dahil nga sabi ng kiuwan, manin dyan sin restauran, iwan si magdarakang, iwan sin taabditon niya pa uno. In Allah subhanahu wa ta'ala wala kiuyakan kanina. At turayan mga tuan, nayari patumtong katutan. Aun kaya kuyakan sin Allah ta'ala. Ha mga bariman, hajaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang nato maurul. Dihil kanila hirhil da kato. Kakuyakan da sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sahabat tu mga tuan, hambuk masa in Rasul sallallahu alaihi wasallam naghadis siya. In hadis niya, istaksiru, pagpataog ka mo. Uno na ba'y pataurong tayo ni? Nabiyaw ni piyataw si mga tao badyo. Yung mga kababayan badyo'y pangluluro, badyo maidlap. Mga bag sibi-sibi, pipinting bihan, manaw, mag-practice si manglulurok, mag-practice si magtitiyaon, mag-practice si pandala, manaw roon. Mga tuwan, yari beta katutan. Ipapataog katutan yung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia at siya sin Allah ta'ala. Patauran niyo. Rawang biya, tingin ang nato biya magpatauran, nauno yung patawag na to. Patawag kato tanin al-a'malus salih. Hinang pamaraya. Ibu kung pagkaw ni magpag-inom itaw na to, supaya bang maabutin mo kalamiti mataod dito. Han sambil baran, muri mo na mara, mga aon na kalamiti. Abat nagtapok nito pa mga tasbud. Nauno yan inipataod. Al-a'malus salih. Ipapataod ka ito tanin ng maraya. May tayad to. Sabab amo yatim maksud na to, piya karisintuhan pa dunya, maghinang marayaw, ritintong basadlaw ka na. Buko ning pagpakarian ka to taniw pat dunya ni magdul kita niyo sing kanapsuan na to sing ka kabyaksahan na to. Di karulan ni napsu. Wa nauno yan. Patauran niyo inamal salih.
Qila ya Rasulullah wa ma hunna. Unin pag-iyan, uno naman, bang umbulan, uno naman, amalan tanyo pataulon, inang maraya. Hikay sa mga tuwan, papatawag gatir tanyo, at takbir. Patawran nyo yung paglapal nyo, Allahu Akbar. Na mataod nagtakbir hamasa na to ini, sa uway puunan, dahon kataat. Bangkaw nakatakbir, awang puunan, may tako timakbir. May tako naglapal, sinlapal, Allahu Akbar. Hipapataod, sawabin lapal, Allahu Akbar, amal. Hinang pamarayaw, raakan sinallahu ta'ala. Nahulog tungod yan mga tuwan. Intakbir yan tuwan, halawang sambahayan. Dahil nga sa babyad, tupatauran niyo yung sambahayang niyo. Palabihan in 5 waktu bukul. Tunayan yung 5 waktu hatulan. In sunnat niya, in katantaan. Amuan in patauran yung takbir kataan mga tuan. In sambahayang, muktatahatun bit takbir, wa muhtamatun bit taslim. Nasa kalin takbir na tubiya, un takbir sa jaway punan. Dahil nga sabab yan, magpanaw na kay kadagaran niya un takbir. Sa uway niya nam. Upamakon pagkaunoy niya kaya na naman, maasin ka, malimu ka, uno ka. Ipapatawad to rin takbir. May karidaan sintuhan ng kaptangan niya. Kakuyaran. Ang kaptangan niyan kakuyaran, magbugat nga katan mabugat. Mabugat na, bukon, malago yung pahalag. Nakalihamasan nato ini mga tuwan, hinang kalangan. Takbir halong sambayan. Ipapataw. Naturan yung mga tuwan. Intaw nagsasambahayang ang pakimugdan pakabayaan sintuhan. Aun janji niya patuhan na waktu siya nagsabayan. Aun piyangayong niya patuhan na waktu siya si mambayang. Maita. Buko saan nagsabayang yan nag-alupin siminto'y bantaw. Aun ialup sin akal mo. Kalbi kauli fi'li. Aun yan tuwa. Kakuyakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ipataw dyan ito katutan. Na sa kalibihawon mga tuwan, gaman magwaway na. Mayta, yan, in ilmo, sambil pabihawon ini magtataon. Nagluog kaulong na nagtuad tungki, ubos tumindog, ubos lumuko. Sin asal na kausambahayan. Way bihan mga kuwan, haunuwa yan university na pangadjing. Dahil dihin ba yan, unuha yung kitab nila yan. Siwain oto nila yan na mga tuhan niyari. Hipapataod kato tanin niya doon. Takbir. Allahu Akbar. Nasa kalituan, aturan yung kahalan na to. In Allahu Akbar mabarakat. Di hilang sintuhan barakatin Allahu Akbar. Sa mayta ini nagtatakbir ini wayrun na barat. Mayta. Aturatuan, injib, nagkakangi makina niya, hipo mo yung tangkin niya sing gasolin, ang pamuperakan di sa makarakan. Sabab nagkakangi in makina niya. Na yung gasolin niya, to kimangi, uway, makina rin kimangi. Dahil nga sabab yan mga tuwan, ay kamu may inu-inu. May tabihan yung pagtakbir, nagtatakbirin tawiron barakat sintaw nagtakbir, nagkakangin mo niya. Way barakat sinatay niya. Inig na yung barakat di nga atay niya. Inig na yung barakat di nga pikilan niya. Inig na yung barakat di nga pituang gautabaran niya. Paglapal niya sin Allahu Akbar, mabarakat din Allahu Akbar sa inaglapal way. Way. Na mga tuwan, magkagunahan kita niyong kakuyakan sa mga
Dahil nga sabab yan, yung mga bariman nagdandi yaon, laqad radiyallahu anil mu'minina yubayu'unaka tahta syajara fa'alima ma fi qulubihim. Kaya ingatan sin Allah Ta'ala, unin na lang sin jantong nila. Aon pasugpatan pa Tuhan. Wala na bugtong pasugpatan nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kau tuanin dayaw. Solution sin problem ng kuyab. Kisah Tuhan, hamasa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maghiluhala nin tao Makkah. Sa nahalulay sing kuyab. Biya din dagbus. Aming kabatulaya undiya yaw sing kurais. Renovate nila. Nagsagga Tuhan, magbutang sinadjara laswad. Sebab kabantuan ni siya makabutang maun. Kabantuan. Magbuno. Imbanu pulan, ibambanu pulan. Sa kawa Tuhan, nahalulay sing kuyag. Biya din dagbus. Nagre-respect sila unang buo. Senior sing kurais. Laong niya, panali-tali na akam. Ayaw na magbutang sa magbuno. Di mabayahin kuhan niya umbang bukon siya makabutang. Di mabayahin niya umbang bukon siya. Aon tao maas, timinog kanila na ayaw na. Sa gawa, magbutang kita ni watulan. Sebab dini kabutang isiyo si mutang mau magilwala bang bukon siya, subay siya. Dinukuman, isiyo makasuod mo na maripalaw nini, siya inumukang katutan. Katuran yung mga tuwan. Hawak to yan, inumul, sinjunjungan tani Rasul sallallahu alaihi wasallam, mabayta sin sala sila. Katluan tag, unom katawang natawar katluan tag 5. Na mga to na mo natin pinag-agrihan nila. Kita tagaran hisiw makauna sumud maun palaw meon. Na nagdadagay kata pag sa kalituan. Nakasud maun amunay na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pag atud sintaw, unin agin nila. Naradi na ano. Kuyagan na kami hayaon. May sila kiuyagan sinduan yun. Sabab din nga kabata-bata sinjunjungan. Makuyagin tao kaniya. Ayaw pa wala kimuyag kanin. Tao marayaw ramisan tao mangi kimuyag kaniya. May taing gulalan kaniya. Al-amin. Kaya hanulay sin problema. Sin upat tumpukan mag-asag dugo. Nari na matawang mangyad to. Kaya tagnaan, di na matabang. Nahalulay, sinku, gibang kuya. Pagkita nila, nakasud, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Impamong singkatan, nagsama-sama. Radina anhu. Makuyag na kamo. Kita niwa. Yan mga tuwan. Naibiyawon, balis ka. Duway yung kakuyagan sintaw. Yung kakuyagan sintaw masana to nireng hatao patao. Wala kuyagan sindeng hatuhan patao. Pagsu, balikan na mo uning kakabtang nila. Makuyag na sama-sama, makuyag kami nakasudyo. Nakita niyo mga to? Hasabab sing kuyag, nahalulay, inhapit na mag-asag dugo. Magbutang sa sinadjara laswad maun. Na unin hina. Katulad ng mga tuwan, adik. Kaya, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam namin unin. Amin biyak kuanin. Ang pariuklat. Upat dugo. Biutang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. 5 niya. Inadjara laswad maun. Inukuman, inupat na kura, doon ka harukuyan. Doon ka 5 muhan, doon. Upat na kura, nagsama-sama nagbuhat.
Aturayan Tuhan ko yan. Makuyagin ng hukum, makuyagin hukum, makuyagin dima, makuyagin imatud. Bihaon Tuhan. Magkita TV kuyagan, magtangis yung mga kaiwanan. May ito magtangis, nagsentimental. Na aturatuan, nahalulay, yung problema rakula, singkuyag. Turayan Tuhan, duwan na. Janji bay aturidwan. Iwan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pagsud niya kiyuyakan nintaw. Amwalaw nin hukuman atu. Kagunahan na to, hiwalikin mi aturab. Ami sambiyaw pagsud sin tao palambay, yung pag indatungan niya anak niya, indatungan niya asawa niya. Maapda kumambya sinlutaw nakasud pa bay. Muga anak, muga asawa, muga nuno. Maita. Wala doon yung kakuyakan sin anak kaniya. Wala doon yung kakuyakan sin asawa niya kaniya. Kaastulan katata. Tay mamud na mo ako. Mamikil kita niyo marayaw. Harap taniyo, yung pikilan na to, pasulat, piraka to taniyo sintuhan. Ay, niya, katluan ka Diyos. Di kita niyo mabutok. Di kita niyo mabutok kapikilan na to sa mabinari sintaw. Bang kau tagapikilan da ko sa. Bang kau tagaingat da ko. Renga sa pirahan kita niyo sintuhan paghamukan. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Pagbawbog kamu, paghambog kamu, magsama-sama, usog ibang babay, doon nakalam sinallahu subhanahu. Yan yung makakuyag. Ang pembeta sintaw katantan, bang ang makakuyag, temporary. Yung kuyag, dieta sinallahu ta'ala. Permanent. Dahil nga dunya, sambil padawa. Paalima mati kulubi. Allah Ta'ala yung makaingat sinatay na to. Diya untiukod na sintaw inhalawang sinatay ni. Hipagbayta na sintaw inhalawang sinatay ko ni. Reparalaw na rin maukay. Mga tuwan. Hambuk buno. Karugalan tuod si mga sahabat intawin. Sakali ang manamukbuno in leader niya, Khalid ibn al-Walid, na diabutan niya ng tawad tuwa mo yung kaastulan si mga sahabat. Hantakan niya rakuman. Aturatuan, hantakan niya rakuman. Sa wala nakalaw sin paghantak niya sin pudang, nakapamungin niya to, la ilaha illallah. Nakapamung, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nakapamung siya sing kalima. Na-stop. Sa gawa mga tuan tiwi niya ra. Mayta. Sa bablaw niya, daka. Innatali sin Khalid ibn al-Walid. Mga miwa sa dasinungan. Tiwi niya ra. Mga tuan, aturan hindi ada yung kuya. Mainkan astulad no. Pag-ingat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Khalid. Betaan niya na sin. Hinang niya yadto. Sa bablong niya. Hangkan siya nakapamung. Buwa niya sadya hapudang. Na, yarin ba ita sinjunjungan kan Khalid. Nahkumu biljawahir. Nahkumu biljahir. Wala nahkum bilbatin. Inukumun na to, amin kita na to, amin diungog na to. In wala na to kita, in wala na to diungog, in humukum Allah Ta'ala. Na intaw yaw tuan, hiukum niya na sambil suku sintuhan. Amin kanya wala na hiukum. Sa suku sintuhan, amin hiukum niya. Nakasilaw aking Khalid. Law na Rasulullah, doa ahi ako bang mahal.
Bang man, kuya ka na kusin na hinang kuya. Tusab na susa ako. Aturayan to niyan. May talong na kaya ingatan mo halong sinatay niya yan to. May tak mulia usin niya to na nakapamun. La ilaha illallah. Nain kaniya. Ada kalalong na buka niya sa jihad to. Ampas siya. Safety. Di na siya mau. Sabab yaw na yung pudang na buka. Nalaw na Rasulullah. Pakuya kay natin. Dua ahi ako. Ato yan to. Matao din pamintangan na to. Nagresulta pa kuyag. Kaunahan si masa na to ining kuyag sa janji pa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alima ma fi qulubihim. Kaya ingatan da sin Allah ta'ala nalaw sinatay na to. Ayaw nakita niyo manuisoy pa. Sa kalisambil tuod, kasuysuyan sin tao. Aminueron na tao kasuysuyan niya tuod. Tuod lang niya na suysuyan takaw. Igadang kayo magsuy-suy at tuod. Atin niya kung siya tutuod, sa amin tauri na ni namisan dumungog ka niya, masira naman siya magsusuy-suy. Ay baka mo lang na magtuog, ay baka mo magkuhan, dungog na ka mo sinsuy-suy. Ayaw, way na. Fa'alima ma fi qulubihim. Kaya ingatan sinallahu ta'ala, unuin halawang simpangatayan na to. Na, pagkabihad to, Fa'anzala alayhimus sakina. Aun piaratong kanila sinallahu ta'ala. Piaratungan sinallahu ta'ala. Karayaw para sahan. Kahanungan. Huway hilo simpikilan. Piyaon tuan, hilo simpikilan na to. Ngayon kan, imbanos simpagkaon na to, imbanos sintatawag na to, imbanos sinsilpon na to, imbanos simbadyo na to sa alawang kasusahan. May ta, wala duning kakuyagan sin Tuhan ka. Wala kita kimuyag, wala kita limawag sin kuyag kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ing kuyag liag na to, kuyag kabayaan sin kita niyo taong. Nah, mga Tuhan, yari beta sin Allah ta'ala. Asuratul Anfal. Ya ayyuhan nabi, hasbukallah. Wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kau Nabi sin Tuhan. Ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaw iwan sin umatmu, Tuhan in naggarapi kayo. Hasbukallah. Mamarahin na Tuhan inunugan. Imma kaingat kayo, imma mistahan kayo, intumawang kayo, ingkatan pakaradyaan mo, jukop na Tuhan. Ay mo na palamura in tao. Karausan da sin Tuhan in tao. Sabab siya nagpapanjari. Ampain ka mo, way gaus ni wa tao. Nasa kalikya na to nang gaus pa tao. Sin suko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbukallah. Mamarahin na Tuhan in tumabang kayo. Mamarahin na Tuhan in kumuyag kayo. Misan ka rin nakakuyaran sin tao yan kata. Apabila kimuyag kayo, in mahasot si mahatinggi, karausan. Tawang gaus na way. Hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. In tumabang kayo mo ito. Na Tuhan in kuyag sintaw biyaw, na undalaw na tumabang kako, tao. Lokal, national, international, nganan ng katantan na yung original mananawang. Yung katan siya but mo yan to. Lokal, sing katan, lokal. Yung original, sing katan, original mananawang, ikaw mag-ingat. Hasbukallah wa manittaba'aka minal mu'minin. Mamarahin na. Tuhan, Allah subhanahu wa ta'ala, inggaos mo, imbagbog mo. Ikaw, iwan si mga miyarang kayo. Magkakunahan Tuhan yung masa na ito ni Kuya. Karidaan ninang taniw si Mahatut si Mahatin. Na, dahil nga sabi ito mga Tuhan, yaring paltawakan sin Allah Ta'ala katukan. Kasuratul Anfal.
Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhallazina amanu. Bariman in tiyawag. Karang yato kung bariman in tiyawag. Sabukon pa sila bariman. Na may ta bariman in tiyawag, sa babamurem mabaya pagtawagon. Iwan amurain aun parsugpatan sinjantong nila panagpapanjari. Imbukon bariman, in connection sinatay nila, patao, paalta sintao, pakusog sintao, palingkat sintao. Imbar iman, in connection sinatay nila harap pamahatod si mahatod. Sa dato tiyawag sila. Yung paltawagan kanila, ya ayyuhalladina aman, mga kamubar iman, pagpatutugan. Patutugan niyo inatay niyo, halawang kuyag patuhan. May tato patutugan. Sabab, mangibugin kay manan. Ay, ikaw mangibug, singkita mo kaibugan di adunya, wayan kataan. Maigda. Way makaibog, hatao patao. Say makaibog, dahing hatuhan, paipon niya. Nabihawon, tuwaning kaibugan sintao, dahing hatao patao. Indeng hatuhan, paipon niya, way mibog. May ta, way parsugpatan, sinatay. Turayan to. Ang pinakamahal ka, hawaran na to. Tudyo patuhan, amunin atay na to. Nagbay tayong junjungan na to, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila kimangin atay, kimangin katan. Kimangin katan hawaran tayo. May tayo ito kimangin, sabab amad to. Impunik siyong dakula, pamahasot si mahatid. Na, ya ayyuhallazina amanu, mga kamubar iman, patutukan mo natay mo. Hakaridaan sinallahu ta'ala. Ay kamu kumuyag, maglinsa-linsa. Kiyukukan kamu sinyad to, kiyukukan, hamok na sadya, kakuyaran dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Uno pa, ati Allah. Ay kamu tuod makadsing kabayan niyo. Pagtaatin niyo, yung kabayaan sintuhan niyo. Ayaw kamu magtaat, panapso niyo, pasahwat niyo, pakita niyo. Ayaw. Ati Allah wa rasulahu, pagtaatin ng Tuhan niyo. Iwan pagtaat kamu hanapin niyo, sabab amo yanin naraaksin Tuhan niyo, maghatod mong kaniyo. Ato yan mga Tuhan. Na masa na to ini, kakuyakan sintao, balikan na mo, balikan na to mga Tuhan, hinang sintao. Pula-pula mo yung magbi-business biyahon yung tag na in TV, biya dagbus baong. Biyahon to, ani pikit mo na sa jaring ding. Yung magbi-business. Yung tag na, ginisan na hindi mo biyahon. Makatut na hadya ka ubihaan, yadto na gimuha na tauna. Uyuman mo na hadya, yadto na. Di nakakunahan ng kat. Nabiyadin ng kawasa sintuhan magdairik. Misanin niya unbius sa sintuhan. Hipapaingat siya in puunan. In tagpapanjarihan na tao. Nakahinangin tao yaon. Bukun di nga kusog sin tao. Di nga kawasa sinalaw tao. Bangman siya makaingat magtagi kung patuhan niya. Wala dahil. Na, ati Allah. Ay niyo pagtaating kabayan mo. Wa ati Rasul. Pagtaat kamu hanaraak sintuhan maong kaniyo. Uno-uno na niatod niya maong kaniyo amo aning kurig. Amo aning kakuyagan sinallahu ta'ala. Napagubos, yadto indaakan, inliangan. Wala tawallaw anhu, ay kautuod banay ko. Lawang si mga kaiwanan, wala tab al-mukhalafa. Ay kautuod himinan sim violation patuhan. Violation siya nitoan kataan. Tiyo-tiyo din bukong violation. Yung banusinchi na masa na to ini. Yung banusin pagkaw na masa na to ini. Yung mga sapi, piyag kubul na.
Sinindi man jari kubulin sapi, subay tao na kubul. Nabiyaw, siki sapi kiubul, sapi kiubul, baran sapi kiubul. May tayan nahalo. Simbabanus tauri makaun. Imbasuray, nagtatagad, nakaunayad ito, imbasurahan, inti matagad, manok, iro, kuting. Yaon biyaon tuwan tao, yaon na, nagdarasin tungkang nila, pabasurahan, tugnaon magbalik. Imay tayad to. Sabab di na magpangdihilim mga tao, nakalawing kanila. Sa na yung tao magtukulang-kulang, tumagat na basura, nagdaratong kang, tugnaon nila magbalik. Magliki-liki pa yung mga tao. Yan tunalong ni mga tao, nagput na sim basura. Ya, subhanallah. Kuwan kau simbihan. Kuya kuno yan. Maun kita niyo pakakuyagan, sinallahu ta'ala. Haturi madtutuan mo kung narap pa basura pakatuon. Haturan madtukan niya. Yung kuyag mo yan tuan, kuyag, halaw mi bara. Tayo mangud na mo alam. Wala tawallaw anhu. Ay ikaw tuod man ay kura ikaw himinang violation pasara sinallahu ta'ala. Wa antum tasma'un singkya ruruguhan mo. Singkya hatihan mo. Kaya ingatan mo niya uliangan, kaya ingatan mo niya undaakan, kaya ingatan mo, kaya ruruguhan mo na. Ayaw. Maita, wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ayaw kau simingod. Hama nga sila. Impamong nilariungog na mo. Wa hum la yasma'un. Kaya wala da naghampitin law sinjantong nila. At turayan mga tuwan. Diungog sa wala da. Kunin hati diungog wala da kerunga. Latus lagbas. Dia si magdurungog ba? Pag-asuo sinaway, ulongin yung umat ba? Ay kulong nakihati, bangunin yung pa sintawin. Naglata sa dalaw. Astagfirullah. Sa bango pasuyo-suyo, nagkita nagbuksin, nagsuntok. Kataan sinhiwali, kabay ta sintaw. Kataan sinsinta, kikabay ta sintaw. Ya subhanallah. Na mga tuwan, may tayad ting kuyag niya rito. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Ay kamu simingod ang mga tauriungog nila sa di nila ra pagkakaran. Sa singuran na to. Qalu sami'na wa atana. Lungugon na mo, hindi nga tuhan na mo sa babaming bunan. Pagkahakaran na mo, amoy naraak sin tuhan na mo. Mari sa babamo at may kasanyang kamo. Amo at karida kamo sinulang. Aturayan tuan. May tayad turi kita pasinguron habihat turad bus sabab in sumunod hayat. Inna syarrad dawab. In syangi magpanaw hababaw singgung. Inda Allah hadarat sintuhan. As-summul bukmul ladhina la yaqilun. Amunin tu para kanin. Ika isa summun. Ikaruwa, bukmun. Immangi magpanaw yari hababaw singgong hibo ko nirok kaya kangog. Katangkisan mo nirok kaya kangog. Kumahadya kaw yung pamug. Hiyanta ka na hababaw, ubos ni parakana. Natigong na siya ro. Sa unim mangi magpanaw ri hababaw singgong amunim mga tao bisyo. Tao tuwan. Ano yan tao bisyo? Di dungungog singka sa bunala. Makabuwa yan ding tao. Ay makabuwa yan ding hayo. Sabab tuhanin na may tao. Syarrad dawab. Inna syarrad dawab inda Allah. As-summul bukmul ladhina la yaqilun. Insapi, nag-enjoy na singkuyag nila. In sapi, in language nila hamuk da. Magma. Sambil tawang magtaga sapi niya, magma da siya. In sapi, matag sintaw.
Sa intao, tiagmaan sintuhan, di na matawag. Kaya mangod na insangi magpanaw, hababaw singgumi. Bukon to'y hayo. Sababing sila, nag-enjoy na sila sa pagpanaw nila. Naimangi magpanaw singgumi, as-summun. As-summul bukmul lazina la yaqilun. Amoy mga tao rin dumungog sin Quran. Di dumungog sinikakuyag ka niya. Di nga Tuhan. Nauno na yung diungog niya. Amin ni kakuyag niya rin nga tao. Dahil nga sa babianin ang nakapo na to, doom adlaw, doom, matug sila mga lisag duwasin doom. Na magunuyad doom. Nag-ato, di madagdungog, patayin kwan. Abi anong hanin, kwan niya, yan. Bang sibi, bianong na isa ba? Patta. Ay nga to patta kita si mata, na yung patta kita sinatay mo. Uno na, huway tuwan. Na, summun. Nagbisu-bisu ha kasabunala. Inabukin mangi karwa albuk. Amo na yung taulayan tiko anil haq. Di siya makalapal sin kasabunala. Dumad daw ni paglalapal niya uno. Dayaw simbaran niya. Sa din niya pagbaytay niya siya. La yantiku anil iman. Wala yatalaffad anit tawhid. Wala yatalaffad an qawlil hasan. Di siya makakabtang sing kabtangan kabayaan sin Tuhan. Sa ini kakabtang niya, ikasakit sa atay sin tao, sin nakarungog, biya. Amo yan Tuhan yung makabuha, biya ita sin Allah Ta'ala ini. May ta, wala doon yung kakuyagan. Wala doon yung kakuyagan sin Tuhan. Kuyag niya sa din yun. Kiyukan siya nakabisirahan. As-summul bukmul ladina la yaqil. Al-buk la yatalaffaz wa la yantik bit-tawhid wal iman. Di siya makalapal sin kabtangan sa halga-halga. Na, ini papataod ka ito taning takbir. Na magtakbir ko dumadlaw. Dahon. Huwag mo. Huwag mo niya na. Huwag kaya na naman mo. Uno pa ni pataw di karuwa. At tahlil. Pataw rin pagtahlil mo. Kaya bukaan sinta yung pagtahlil. Makaupo ko na umul. Away magtahlil naman sa nato ni. Mga pakil. Misan sa upamalaw na kung tanan sing kamatay mo kung nakita niyo sila ra. Nawirong di sabi niya matay mga kuwan yung nagtahlil. So na mabutin umul nila. Pataw rin kabtangan mo. La ilaha illallah. May tayan mga tuwan. Nabiyaw mo siya na ngayo ilmu patuhan. O Tuhan kurili ako ilmu, amin ilmu, wala mo pakyaririhil. Haipon mo. Ngata mo Tuhan bangunin dingin. La ilaha illallah. Inagi sinabi Allah mo saya Tuhan mo. Iyan kyarihil mo nakata. Yung pagyanong ko, amin wala mo pakyarihil. Ako sadya hindi hilang. Sambag ka niya si Mahasud si Mahatinggi, ya Musa. Ya kau Musa, alaihissalam, impiang ayuk mo yan, banghibuta nga timbangan, lawudia, pikit pa, la ilaha illallah, pikit pa, wala ilaha, wa aradina saba, wa man fiha pikit pa, la rajahat, la ilaha illallah. Hibuta nga timbangan. Pitong lapis langit iban lupa yan ito nakita ni halawman niya. Mabugatin la ilaha illallah. Biyawon Tuhan. Hinang pagbabaylahan ni la ilaha illallah. Hinang gandang, aun gandang ni nalong. Pataulun na ito. La ilaha illallah hang putag tu katahun hino sin Rasul sallallahu alaihi wasallam Makkah. Way sambayang, way katantan, way rito na Madinah tulunang. Hang putag tu katahun la ilaha illallah. Amo ini Tuhan. Karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala mga nasabot ted papatawag ka to. Lagi-lagi yari nakita ni Hamasa.
Lain-lain yung masa natin. Mataw din pagkaon, mataw di makaon. Nah, dahalin at dahil patawran yung kabtangan la ilaha. Kakuyaran sinallahu ta'ala misandani astulan intaw katantan. Bangi kakuyag sintuhan mo, luwak na. Patawran yan tutuan. Sa kalimpiat taw sintaw kabtangan biyon, ittira alaw. Pangakal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pangakal pa pagkahi. Waliyat. Nauno pa ni patawad. Tuna. Dua na. Ini patawad di katu. Akuyahan sintuhan mang natuyat tunahin na. At tahmid. Pamungkaw. Alhamdulillah. Ubos mo kimaon alhamdulillah. Tiyo-tiyo na kaon mo alhamdulillah. Imita sa pag-respect mo, pag-adat mo, nagtihil kayo minsan ito. Unuin loon niya ito. Ingkatan pupudji-pudjihan, into punda pudjihon Tuhan. Akuyakan yan, sintuhan nila pala. Nawiyaon Tuhan di, magpapudji tao. Ako inilaw ng tao. Ako. Mengkan sila. Di niya mahinang sinisa-isa niya. Sa kalilaw niya ako. Sinsila. Allah subhanahu wa ta'ala waktu na may siya katan sin betan niya nahnu nakussu alayka ahsanal qasas. Nahnu nakusalda kami mengkani sa niya. Pamung kau sin alhamdulillah. Mangong kita muruon nakalain-lain ng kanya rin kayo mo, matao din kanya rin kayo mo, malayaw din kanya rin kayo mo, pamunda ka alhamdulillah. May amat din kaya rin. Kakuyahan niya ito sinallahu ta'ala. Sa kalini pamung niya, susungon kaliuhan tarasa ka. Susungon ako rasanin uno, ayaw. Di, sa magsyukur ko pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno patuan ini patawud tasbih. Panas bikaw. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha. Usam bahayang yung tasbihin niya. Patawud. Nawihawon tuan. Intaw wihawon. Nagsisilpon kata. Pag salam naman, harap pasilpon kata. Bangaon hanggatos, mga 5 taura, imanas binasbi. Harap pasilpon, pamuliag, maglag, sinaunin outlet na doon. Isyuntiyakan. Subhanallah. Na, mga tuwan. Yadtong ipatataod. Na, hingkay na po siya, ipapataod ka ato taniyo, mga taymangod na mo. Kakuyakan ka ato taniyo, sinallahu ta'ala lapalini. La hawla wa la quwwata illa billah. O Tuhan naman. Wayroon tagakawas. Wayroon mahakawas. Way makapinasing kahalan. Ikaw lang. La hawla wa la quwwata illa billah. Amun ko Tuhan simbihan. Hipapataw diyan ka ito. Kakuyangan sinallahu ta'ala lapalyan. Na murah-murahan mga Tuhan. Mapataod na ito ng kakuyagan sin Tuhan. Tantuhon na ito bang kita niyo kaya kuyagan sinallahu ta'ala. Kakausan sin Tuhan ng katan, pia panjari niya. Tao kumuyag na kato. Kakahuy-kahuyan kumuyag na kato. Katan sin pia panjari sin Tuhan. Kakuyagan, pakuyagon sinallahu ta'ala. Kato na murah-murahan. Miabot na waktu na ito. Ini salam doa na mo, mga kakasinan mo. Amin yan, timatay mo, gimaatog ka mo. Murah-murahan. Yanugaraan kita niyo sinallahu ta'ala barakat. Barakallahu fikum wa lana jami'an. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad wa an yaj'alana jami'an minal ladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, yato na pengajian sa rayaw-rayaw. Murah-murahan daw ka pakarajaan sa kita karena mga kaulamaan na to daw ka bayaw-bayaw mga magdaratong na sila mga yato na gaji insyaAllah ta'ala na atin
mawiyan singkain na tagna na siya insyaAllah. Magdaratong na tong na sila hati ko biyapit sa kawan tagdua in kaibanan, sa kawan taglima in kaibanan, murah-murahan insyaAllah magdalayaw in programa sin kita niyo bang biya mga matipon-tipon na rin di mga kabuan na ito insyaAllah. Menjadi salam doa na aja pakatan muihin maluk tamu waktu ini dan doon ini ula Arab katantan na sila rin na tanasabot mga hon na luwal sila buat malingkan din muihin ini yaw na aja mga katawtay mga rin doon naka ini sasakop sinparkala na ito ini taon din kanila mga nag-ukay sin mga programa sin kita niyo. Namik diyan din sabing kita niyo din mga programa sin sila pagkitaon nila rito na ayarita na isang mga pia hampit din di mga tatawtay mong na ito din di insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Ayan to pagsukur, pagkataan, amoy mga limalamod sin pakarajaan na ito ini amoy hindi hadya siya jumatu bang bukon aon pagtulong iwan pagtawang sin kita niyo insyaAllah. Ayan sinagi ini amoy paglugto sin kita niyo katantan at tungod sin parkala pag-agama supaya mga sila misan halom sin bahay nila bihan naghali-hali amin dumagpak mo kanila yung kalang sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin sunna sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amoy mapatutod muhuton sin hambuk pamuk din katutan niyo lawahon karena amad tuin hika pa amo na to sin kabuhi na to iwan makakawa kita rin doon puunan dahil mga lutuanan dahon na ito pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala na mura-murahan na sadya magsukol kami pa Tuhan Rabbul Alamin muna sarta mo kanyo amoy wala nagbati laol timabang sin pakarajaan ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala na ibalik ko pa koron na ito amin dimhil pang Hindu akat Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba Allahumma rabbana nas'aluka al-afiyah wal mu'afata fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha syarafa karamatika fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.